nada. Es regalo de toda casa, de toda casa. Gracias. Bien. De nada. Regalo. A mí. ¿A tú? ¿A tú? Hijo, ¿por qué? Gracias. Queremos hacer este regalo para tu comunidad, oh, amigo. Looks good, you think? Yeah, cool. That. So, Red, should it be on both sides? Should it be backwards on the other side? No, just one side.